Маңғыстау арнасында ауыл және әкім хабары. Тұрғындар сауалына Бейнеу ауылының әкімі Сейсенбек Қалдығараев жауап береді. Әлеуметтік мәселелер мен шешімін күткен жайттер. Ауылдың бүгіні мен ертең айтылатын хабарға сіз де үлес қосыңыз. 6 мамыр сағат 19:00-де ауыл және әкім хабарын өткізіп алмаңыздар. Студия телефоны 60-51-51, WhatsApp желісі 8771-374-7309. Сауал сізден, жауап әкімнен.